Tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi dingin kaa thimmi Baibal hmun hnih ah si lai. Kan hngalh lengmangmi chungin Johan dal hnih nak chung kha a sau deuh caah ka duhnak tete ka hun rel lai. Caang thumnak Mitsur zu kha a dih tikah Jesuh cu a nu nih khan mitsur zu an ngei ti lo tiah a chimh. Caang linak Jesuh nih cun ka nu zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk a si lo. Ka caan pei a phan rih lo cu tiah a ti. Caang nganak Jesuh nu nih cun sinum pawl cu aan chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna. Caang sarihnak Jesuh nih sinum pawl cu a thawh hna i hi ral caah hin ti rawn hna u tiah a ti. Liam thluahmah in an rawn hna i annih cu ti kha tlawmpal in hei than u law rawl danghnak tlangtla tu kha hei pe u tiah a ti hna. An hei pek i mitsur zu ah aa cangmi ti cu a rak teh. Hi mitsur zu hi khuazei in dah a chuah ti kha a hngal lo. Caang hranak midang nih cun an sawmmi hna kha mitsur zu a ṭha bik cu a hmasa ah an dinh tawn hna. Cun an i zat hnu ah cun a sasawh kha an pek hna. Sihmanhsehlaw nang nih cun a ṭha bik kha atu tiangin naa chiah rih tiah a ti. Sihmanhsehlaw nang nih cun a ṭha bik kha atu tiangin naa chiah rih tiah a ti. A hmun hnihnak ah Johan dal 20 le dal khat caang caang 15nak in ka rel lai. Rawl an ei dih hnuah Jesuh nih Simon Peter cu a thawh i, Johan fapa Simon, hi hna nih an ka dawtnak hin nang nih na ka daw deuh maw? tiah a ti. A si, Bawipa, kaan dawt kha na hngalh, tiah a leh. Jesuh nih ka tuufa tete kha cawm hna, tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh ṭhan i, Johan fapa Simon, na ka daw maw? tiah a ti ṭhan. A si, Bawipa, kaan dawt cu na hngalh, tiah a leh. Jesuh nih ka tuu kha cawm hna, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun, Johan fapa Simon, na ka daw maw? tiah a ti ṭhan hoi. Jesuh nih voi thum tiang, na ka daw maw tiah a hal caah khan Peter cu a ngaih a chia i, Bawipa, nangmah nih zeizong vialte na hngalh dih, kaan dawt cu na hngalh ko hen cu, a ti. Jesuh nih cun ka tuu kha zohkhenh hna. Cun Jesuh nih ka zul tiah a ti. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Pathian nih zaang a kan fah i kan hnu zarh crusade kan ngeihnak, Pathian bia kan i hrawmnak ah Bawipa nih lam a kan hruai. Cun kan fale hna cawnpiaknak zan thum kan ngei i tlamtling tein cu zong cu Pathian nih lam a kan hruai. Tuzan caan zongah retheih bu in hi vial minung Pathian thangṭhat khawhnak an nan hun phanh tikah hin Bawipa nan dawt taktak ti te kha a thar in keimah zong nih ka hun hmuh caah a kan daw biktu Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Rianṭuan pah bu i i pumh timi a fawi bak lo minung sinak cun i ka chim lengmang tutan zongah ka chim lengmang mi cu nifatin te kan tuahmi hi Bawipa nih hmak kan pek zungzal ti te khi i fian a haumi si. Zarh fatin te kan tlonlennak zong Bawipa nih hma a kan pek zungzal i a donghnak ah khi kan hmak kha a fonh thluahmah te lai i hmak tlawm le hmak tam cu nunram ah aa khat kho te lai lo. Ma cucu kanmah lawng nih kan co ding si loin kan techin fapar tiang nih co dingmi nunram a sinak te kha kan nun ah kan fian hau i thawngṭha bia chim ding kaa timhmi ka rel hlan ah pumhkhawmhnak timi te hi ca pakhat ah ka rel balmi cu i pumhnak kan timi hi mi he kan i tong. Midang he ṭhutṭi, dirṭi timi hi an ti. Thinlung damnak lam phunkhat si an ti. Minung nih hin kan thinlung damnak ah hin a lam hi a tampi a um. Cu lakah thinlung damnak pakhat ah aa telmi cu midang he hla sakṭi, midang he thlacamṭi, midang he Pathian thangṭhatṭi hi thinlung a rak dam deuh hrimhrim ti an ti. Cucu fellowship ti zong kan ti lengmang mi i hawikomhnak hi a rak herh zia kha kan hngalh ding ah a biapi tuk i kei cu ka ti a pakhatnak ah Khrih nih pen lomi nun ram cu ka nung kho lai lo ka ti peng. A pahnihnak ah ka chungkhar um lonak hmun ah um cu ka duh lo. Zei bantuk i a va si zong ka fuam lo. A pathumnak ah Laimi um lonak um ka huam lo ka ti kei cu. Laimi hi nan dawt cio, kan dawt cio. Nanmah le sining, kanmah le sining Laimi kan dawtnak ah hin a zeitin dik nan tah cio cu ka hngal lo. Ka cu Laimi an um lonak cu ka huam bak lai lo ka ti. America i kan kal ah hin kal zau hna i ka lung a leng tuk. Laimi cu an tam ko nain nanmah bantuk hin inn an i neih lo an nih cu. Tahchunhnak ah Dallas hoihna khi cu kan i naih pah an timi khi minute 15 hrawng te hna motor in kal te hna tam tuk. A cheu cu minute 5 hrawng zong um cu um ve ko e. A naihmi te zong um ve ko nain a cheu khat cu an i hlat khawh ning hi a mak. Indianapolis tu khi an i naih deuh hna i aa ning i US a um ding siseh law Indianapolis hi kaa thim kaa thim men lai ka ti. A cheu nih cun tlawmpal te khi a ṭhangcho dan khi a dang a lo lo a ṭaw deuh ti an ti pah. Natein Laimi an tam tuk i ka duh tuk. Amah belte Laimi tam tuk nak hin ceihphai tu cu tam ngai ve. Laimi cu ceih kan huam tuk i tlawmpal vai zong khan kan i ceih kan i vai hna i a cheukhat nih cun an um bak in Laimi he i hlatnak i a kalmi zawn um ven ti mah le ruah ning cio si. Kei cu ka ti peng Laimi um lonak cun ka um huam lai lo. Malaysia hi nan thinlung a dam tuknak ding pakhat cu zeitluk rian har nan ṭuan zong ah Laimi tam tuknak an um. Mah te hi nan thluachuah ngan tuk si ti te khi nan hmuh thiam ahcun khi a nuam tukmi si ka chim kha lengmang. Pathian nan nun ṭinak chapchapnak le Laimi tampi nak nun in um ahcun vawlei cung a nuam tuk cang. Khi nun ka huam ti lo te pawl bia chim ding si lo. Rian tlawmpal te kan ngah lo zong khan buaibai tuk awk um lo ti te khi i pumh khawmhnak te ah ma cu cu chim ka duh. I pumh khawmhnak hi um hlah seh law zeitindah kan i tolrel lai ti ka ruat. Mirang pawl cheukhat khi nan hngalh dih ko hna khi an thih hmanh an i thei lo cu. Thih hmanh ah aa thei lomi miphun sinak khi Pathian thluachuah an comi a tampi ve ko lai nain kannih Laimi sining in cun a society pin a group in ummi kan si caah a fawi lo ngaingaimi si. Tuzan ah hin kan re thei tiah nan a timi zong um kho men. Hi bantukin nan i ton lengmang mi nin dawkaw nan taksa zong an dawhter tuk hna cu. Hna nan sak ṭimi, hla kan sak ṭimi le kan i chawnhbiakmi hi kan thinlung damnak lam a si caah mah lawng um aa timmi minung hi lungthin rawhral a fawi an ti. Mirang nih phungthluk an ngeihmi cu no man is island an ti. Ahohmanh tikulh bantuk tein anmah lawng um phung si lo an ti. Minung ka rem lo hei ti phun i mah lawng um duh tuk zong hi a rak si lonak cu fiang tein kan hngalh dingah tuzan ah hin hram te van chim ta ka duh i nan i pumhkhawmhmi hi thlarau lei thazaang kan i lak kan i pumhkhawmhmi thlarau lei thazaang kan i lak lawng si loin taksa lei in thinlung ram lei ah hin kan rak i hngalh lo lio te ah cucu kan damnak si pakhat rak si ti te kha kan hngalh dingah hun chim ka duhmi si. Kana khua nupi ṭhitnak hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih miracle kan timi khuaruahhar thil a tuahmi ah a voikhatnak a tuahnak a si ti kha Johan chung i ka relmi nan hngalh dihmi a si. Khuaruahharnak kan timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a bei baham loin a tuah lo. Amah le a caan hihi cu a herh cang a ti ahcun Bawipa nih hin khuaruahharnak hi a tuah ṭheo tawn. Khuaruahharnak kan timi hi tlawmpal te Baibal theihtlai in pakhat te vun chim ka duhmi cu Baibal sining hun dothlat tikah hin Pathian hi aa phuannak hi phun hnih in a um ti an kan cawnpiak. A hlei tein aa phuannak a um i punghman tein aa phuannak a um an ti. Mah cucu a hleite aa phuannak kha Bawipa nih hman a hei duh venak te a um ruangah a si lai. Cu ti ti tikah a hlei in i phuannak si loin taman tein aa phuannak kha Bawipa nih a kan daw lo tinak si bak lo khah. Mah cucu kan thleidan thiam ding a biapi tuk. Thiang Thlarau laksawng kan timi ah hin Laimi nih kan uar ngaingaimi cu healing power a si. Damter khawhnak ṭhawnnak. Cun holh theih lo timi pawl maka ka kan uar tuk i Bible khi Korin khi va zoh taktak u a ngaingai lo ahcun holh theih lo hi a tang bik ah a chiahmi a si. A cungah khin Pathian biachim thiamnak hna khi Thiang Thlarau laksawng bak a si cu. Pathian bia fiang lak in chim thiamnak, cawnpiak thiamnak kan timi pawl hna khi Thiang Thlarau laksawng an rak si dih cucu ka rel ti lai lo. Kannih cu a tang bik kha cung bik ah kan chiah. Bible hi kanmah nih duh paoh in kan leh. A ngaingai lo cun tuak ngan u. Pastor hi Khrihfabu hruaitu an si. Nanmah nan biakinn nih khin cazin khi ṭial law law a cung bik ah lutlai pastor ṭial phung a si. A sang bik tinak nakin lutlai bik a si ca tu ah khin nan ṭial. Biaknak tu cu a sang bik te tu chim cu kei ka duh lo. Lutlai tu a si caah hruaitu bik a si caah a cung bik ah ṭial a si. Cu dih cun assistant nih min kha ṭial phung si. Kawlram level, ram pakhat level in kan chim si ahcun tamra kha cung bik ah um phung a si. Tamra dih in duh tamra vice president mah dih cun wunci pawl an mah le an i tining khan kal a si. Tahchunhnak ah tamra khi a tang bik ah va ṭial law thong tlak na fawi te lai ka fawi te lai. Zei ruang ah rampi nih a president dirhmun i chiahmi a tang bik i ṭial cu a phung si lo. Cucu khuaruahharnak kan tinak ah hin kan hun hngalh dingmi Thiang Thlarau laksawng ah aa tel. Healing power hi ka duh lo a si lo kem zong nih a ṭha ko ka ti an ngeih khawh ahcun Pathian nih pekmi aa khat cio lo. Natein Bible tuanbia kan zoh tik zong hin Biakam Hlun chan hei ti ko si kan ṭhen ti si lo kin fian deuhnak ah Biakam Hlun chan ah hin Pathian nih Elijah sin te pawl ah Moses sin te pawl ah cun a hlei bak in dok a ri phuan cu. Zei ruang ah dah a ri phuan ti cu a tlangpi in zei ruang dah aa phuan ti si ahcun biaknak kan timi kong ah hin nan hei hngalh dihmi cu Abraham a pa te rah hna hi a nungmi Pathian bia tu si lo cu. Cucu hngalh dihmi si. Kha bantuk dirhmun i an rak dir lio ah Bawipa nih keimah cu a nungmi Pathian ka si tinak ah dakaw a ri i langhnak a su. Baal Pathian pawl a zuamcawhnak an hun ngeih tikah cu bantukin a zuamcawhnak chungin a nungmi Pathian ka si ti langhternak hna cucu a ri i langhnak a si. Moses chan kan chim zongah kan hun hngalh dih Egypt sal in an hun luat a tawinak chim cun la chuak cang ti Pharaoh an siangpahrang pa nih kal lu ati an vun kal ciamam cu van tuak ve hmanh a har lai ning an hmaika bak a rili sen an vun tan hnik an vun phan hnik cang an nu le siangpahrang pa cu a lung ngan hui ciamam i dawi ṭhan hna u ati in ti cu a hun dawiter hna i an ṭial ning cun rangleng pawl hi zaruk hrawng sile an ti ralbawi ṭha ṭha hriam ṭha ṭha in an nih lio tu cu bom ti bantuk nain khi zei kan ti le mei bom phun khi tampi in rak hman an ti. Cu bantuk i an dawi hna lio ah an i tar tahak cang. Tar tahak timi cu jia jia ne bantuk an um cang. A lai an um cang. Hmailei an kal ah le an thi ding si. Hnulei i an kir ah le thih ding si. A zei ti awk bak an thei ti lo i cu lio ah cun a mi hna Israel mi hna kha Pathian sinah thla an rak cam hmasa. Natein zei cel lo tikah cu ahcun an hun buai an vuivai camam i zei ruang dah kan na kan ratter Egypt ram hmanh ah khan amah sal cannak hmanh ah khan um kan duh deuh ti tiah an rak phunzai hnawh kha. Cu bantuk i olok an chon lio an hmai thikhal an minung hi kan lungre theih tuk cu kan hmai thikhal dok a chuah dih cu. Na ning a zah tuk lio le na ngaihchiat tuk lio khan na hmai a thi kal ṭha kho le lo ka hmai thi kal ṭha kho lo kan hmai kal dan ṭha kho lo cu bantukin hmai thi khal a chuah lio ah Pathian nih cun a nungmi Pathian a sinak kha aa phuang i minung lei sinak cu an ralkap vialte nak a bawm tupin vawlei lei sinak cun an a tlukter dih hna lai ti a lo ngai nain khati khan Bawipa nih a tuah lo zeidah a tuah cun rili tu kha a ṭhen cu an kal an kal i cu din an hnulei Egypt ralkap pawl an rak rat tu khan ti lakah annih ti nih a vun khuh hna ruangah an thih tu kha a si. Zeidah langhter ka duh ti si ahcun Biakam Hlun chan ah hin Baal pathian hei tuk pathian dang tete tam tuk an rak ngei i Israel mi mi zeimaw zong an rak pial lengmang. An duh Pathian cungah zumh awk an tlak lo caan hi tam tuk a rak um. Cu bantuk lio ah a nungmi Pathian nih keimah cu a nungmi ka si ti hi dawkaw a mi a fa hna sinah khuaruahhar in aa phuan cu. Biakam thar kong kan van zoh ta le Bible hi i fian a hauh caah Biakam thar chan ah cun Jesuh Khrih nih mi tampi a damter hna. A ngaingai lo cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih timi cu keimah cu Alpha le Omega ka si ti hramthoknak a donghnak khi Abraham chuah hlan in ka chuak cang ti tikah ning hngal an rak ruah cu maka kha Pathian sinak a rak ngeih caah dakaw kei cu sertu Pathian sinak ah khan kei zong a hram ah ka rak um ve cang a tinak kha si cu. Cucu Jesuh Khrih taksa in Biakam Thar chan ahcun taksa in a hun kan khamh duh ruangah vawlei ah minung sining ai rolh in a rak rat tikah khan khuaruahhar thil tampi a rak tuah. Cu a rak tuah i a rak tuah i cu dih cun amah kha vailam ah hun thah a si. An vailam ah hun thah a si tikah cun thihnak nih cun a tei lo, a tho ṭhan i a zultu pawl sinah zeitluk in dah khuaruahharnak an rak tuah khawh ti si ahcun an poah an tongh mennak hmanh in dawkaw damnak an rak hmuh cu. Khuaruahhar bak in rian rak ṭuan i zei bantuk hmanh khin rul savai nih a rak cuk hna zong an rak thi lo. Mah ka dal 16 nan zoh si ahcun zumhnak hei ngeih cang ko ahcun a ngaingai lo ahcun rul sivai nan tlaih zongah poison um le lo ti tiang kha Bible ah a um. Ma khi khi Bible khi chap chihmi a si ti zongah an ti. Asinain zeiti a si zongah nihin ni ah hin Pathian kan zum ko ti rul cu kan hnu zong ka chim kha biakinn ah rak put riangmang cun ahohmanh nih kan tuah lai lo. Na zum ma Bible hi tiah le kan zumh ṭung. Natein makhakha kan keng ngam fawn lai lo. Kan zumhnak a der bia si lo makhakha phone in. Khuaruahharnak healing power timi damter khawhnak tampi an rak ngei. Zei ruang ah dah makhakha a rak tuah ti si ahcun an ti. Mah cu lio chan ah Bible kan timi hi hitihin a rak um rih lo. Bible hi rak ṭial a si rih lo tikah Jesuh Khrih a thih hnu pi ah cu kong cu hun ṭialmi hun khomh a si ti ko sih. Cu bantukin Bible canonization timi Bible an rak ti hi AD 397 le AD 90 hrawng ah NT Biakam Thar le Biakam Hlun kha canon an tuahmi si. Jesuh Khrih a hei thih hnu kum zeimawzat tam nawn ah Bible hi Bible tiah rak cohlan a si. Cucu zei ruang dah cu chan ahcun khuaruahharnak a tam tuk ti si ahcun Pathian sining kan rak hngalhnak lam a um lo. Cu lawng si loin Khrihfa timi an rak tlawm tuk, an rak tlawm tuk caah annih cu mi bantukin langhngan hmanh in an ri i pum ngam lomi cheukhat cu Antioch khua annih cu Khrihfa an si ti an rak ti hna lio ah hin mi nih upat tuk in an rak timi hna si lo cu. Rak nam neh phun in neh sawh phun in eh annih tham cu Khrihfa pei an si ko cu tiah zei rel lo phun in rak auhmi hna an si. Mah cucu zei ruangah dah a si cun hi Pathian sinak hi kam khat cun tampi zong in rak hngalhnak lam kha rak tlawm i cu dih cun Khrihfabu kan timi sin Khrihfabu a ngaingai lo cu kanmah pum hrim i Khrihfabu si cu a biakinn pi lawng khi ruah ding si lo. Khrihfabu i phun hnih um i hmuh khawhmi biakinn Khrihfabu te tikah biakinn in kan chim cun hmuh khawhmi biakinn cu atu kan i pumhnak si. Hmuh khawh lomi biakinn cu nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha philh hlah u kan ti. Chunglei in hmuh khawh lomi sinak kha Khrihfabu kan si. Khrihfabu taktak i a sullam cu kawh auhmi tinak si. Kawh auhmi tinak si. Pathian nih a kan kawh auhnak, kan cohlannak kha ma cucu Khrihfabu tinak a si. I Khrihfa an rak tlawm tuk tikah khan cu bantukin Pathian nih a thil ti khawhnak a ri langhter. Nihin ni Thiang Thlarau chan tiah hei ti ko sih. Jesuh Khrih a mipum in kan sinah um ti lo. Pathian nih direct pin chawnh kha a um tuk ti lo i Thiang Thlarau chan kan timi ah hin zei ruang ah dah cu bantuk khuaruahharnak cu a tam ti lo tiah cun Pathian nih hin a sining vialte hngalhnak dingah Bible a kan pek cang. Bawipa hi hmuh na duh taktak a si ahcun Bible rel loin um awk a ṭha lo. Pathian muihmai dawh Bawipa a aw kan theihnak hi hi Bible ah a si ti hi Bible sining kan fian ve tuk lo ahcun nihin ni ah Pathian aw rumro a bawhmi tampi um khawh a si. Zeitluk man in thla va cam law Bawipa nih special in phuan aan timh lo ahcun a aw aan theihter fawn lai lo. Makha na theih lo kip in ka piang thar lo tiah ti awk a ṭha bak lo. Aw theih le theih lo ah buai awk a si lo. A biapimi cu nangmah le keimah nih Pathian kan zumhnak ah cu Pathian cu a nungmi a si ti cohlan peng a si khah. Kan biakmi kan Pathian cu a thimi a si lo ti cohlan peng a si khah. Cucaah cun cute cu a karlak ah vun tenh ka duhmi si. Khuaruahharnak kan timi Jesuh Khrih nih a rak tuahmi hi Kana khua nupi ṭhitnak hi a voi khatnak a si. The first miracle of Jesus Christ cu Kana khua nupi ṭhitnak si. Annih. Annih Judah mi phung ah hin puai an tuah tikah mitsur zu hi anmah nih an hman bikmi, an din bikmi ti bantukin an rak ruahmi a si. Cu ahcun an rak ding i cuticun puai rami kha an pek tawn hna an ti. A tawinak in kan chim si ahcun ṭuan ṭuanvo latu le tlangtlatu chung ṭuantu an um ve. An hun um ve tikah rian an hun ṭuan i ruah lo pin an i ruah lo in minung an tam zong si kho men, an timhmi a tlawm zong si kho men, cutu cu Baibal nih a langhter lo caah an hun i zat tik lo tikah cun taksa in Jesuh Khrih a hringtu Pathian nih a hman chungmi nu virgin birth a si. Nu le pa i pehtlaihnak in hrinmi fa a si lo Jesuh Khrih cu virgin birth nungak thiang dirhmun in Pathian nih a hmanmi a nu tiah cun kan ti ko ee. Cu a nu Mary nih cun a fapa cu a hei fuh panh i hi mitsur zu a dih cang tiah a ti. Zei ruang ah dah a fuh pan tiah cun Jesuh Khrih nih a tuah khawh ti hi a zumh caah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lehmi cu zei ruang ah dah na ka hal na ka chimh ka caan a phan rih lo tiah a ti cu. Ma cu caan cu zeidah a si hnga tiah ti si ahcun Baibal hrilhfiah an ṭial ning ahcun Messiahship timi Messiah khamhtu a sinak hmanthlak kha a langhtermi a si. Messiah mi khamhtu zeizong vialte tuah kho dihtu ka sinak hi cu a caan a phan rih lo i langhter awk a si rih lomi yah na ka chim ti khi a si. Zeiruang cun Judah mi nih hin ka an nunnak an tonmi cu ral ah an sung lengmang. An i ruahchanmi cu Messiah timi cu vawlei lei ral a kan teipiaktu ding vawlei lei siangpahrang bantuk rumra ngei tak an rak i ruahchan. An rak bawhmi a si. Natin a ngaingai lo Jesuh Khrih a rak rat taktak ah hin vawlei lei rumra ngeihpi ah khin si loin thlarau lei tun a rak ratnak te a si tikah ka caan a phan rih lo zei ruang ah dah na ka chim a ti. Asinain maka Baibal hi ka duh tukmi cu a nu nih a chimh hrathrat ko ahcun Jesuh Khrih nih a lak in a kirter lonak kan hmuh khawh. Fuhpanh hrathrat ko ahcun a lak in a kan kirter lonak hmanthlak a si. Minung hi tuak ve hmanh u, puai nan tuah tikah chungṭuanmi nih khin nan hngalh lai. Nan i ruah ning in an i zat lo tikah ei din dingmi tirawl an i zat lo tikah zeitluk in dah nan lungre a theih? Ee, an i za lo i mi hi zeitluk in dah a lawng in kan kirter sual hna lai ti cu chungṭuan papaoh nih thinphangmi dirhmun ah a si. Kannih pastor hi mu a tak lo cun mi chungṭuan cia deuh khi kan ei dok a si. Rianṭuantu dirhmun khi ka ruat ṭheo tawn. Chungṭuanmi caah hei har ve lai ning lungrethei in an chuanmi sining ah khin ma cucu ka ruat ṭheo tawn. Kannih pastor tu cu an kan dawt nan kan dawt caah chungṭuanter ngaingai cu puai ti bantuk cu a va um theng lo. Zeidah cu nih cun a langhter cun chungṭuan tikah ei din ding i zat lo tikah lungre a thei cu. Kan ngakchia ka ngakchiat hei ti cu va ka neih hlan ah hin Hakha Khi Myanmar mei tahaya timi khin um i Myanmar Christian Fellowship an si. Lai holh a thei lomi Kawl holh in a holhmi pawl ca khi biakinn biakinn ti cu i pumh khawmhnak tein tuah. An tuah piak hna i ma cu atu tu kha cu local in an chuak ve cang i kanmah HBA ah an i pehtlai. Voikhat zan cu Christmas lai kha si kaw carol kha kha vah si zan vah khan vak. An vak i kan nih hi HBC lungbia an pia ummi kan si ko na khan an kan dawt ve kanmah hi an kan dawt ve cun keimah kha ka kal pah caan um an sinah a donghnak zan an va ah khan annih cu ka zakip an um i ka nu sinah khan an timi cu kha a donghnak zan cu nan inn ah kan in vah hna lai i nan nan duhmi kan in vah hna lai i nanmah le nan si tawk te kha carol ah khan ti khan nan pek te lan ti ka nu nih ṭha tuk ko cu ta ti a kan chim i cu ti siah cun zeidah kan chumh piak hna hnga kan chuan piak hna hnga tiah a ti ciazan ta kan chuan ko kawl cu ciazan an duh ngai cu mu ciazan hin kha ta kan chuan ko ti okay ti ciazan cu kan chuang zeizah dah an rak rat lai tiah kan ti ma cu lio cun sibawi nu rak um i ma cu rangkun ah aa ṭhial cang mah sibawi nu le ka nu cu an i daw tuk mi si sibawi nu nih cun minung hi tam bik ah vai ungma nu ye le se nga se tam bik mu le se lau ve ne ma te kha se amah hrawng khi si ka ṭi chia pi ka cu ka van cing tel na cu ti si ahcun 40 hrawng an si cun 40 hrawng cun a hlei deuh in 50 la nga ca deuh kan chuan lai ti kha kan ti kan van chuan cu zan cu van si cu ahcun a carol va cu nan hei theih ko khi zan va khi. khi nuam tuk cu mu. Tlangval khal an tampi, nungak khal an tampi, ut na tung le patung zong cun ra. Kanmah nih cun kan hngah na a donghnak bik kan i din nan ti. A dang hi kan vak hmasa lai i nan inn ah khin kan i din te la an ti tik cun ai kha timh tuah piak hau cang. Oh, khuasik zan khal a si, chia zan cu hun chuan ka van si. Cu ahcun an rak ra chiamam cu kan ruah lo leng bak khan min rak tam ko. Sibawi nu nih a chimmi leng khan an tam cang. Kanmah dai khan si lo khan a chimmi leng hmanh in kan chuanmi kha an i za ti lo kan ning hi zak tuk cang ka thi nik cang. Nungak lio si cu kan rak zah pah rih hna cu mu tlawmpal zong cu tlangval zong cu um pah ve cu ma khan kan lau tuk cang i ka hmai thi khal hi chuak dih hi ma cu tluk khuasik zan ah cun ka thlan bak a chuak. Minung hi khuasih zongah kan ningzah tuk cu kan thlan bak chuak cu kan lungre theih tuk cu kan thlan bak chuak cu ka thlan bak hi chuak i mileng khan cun khat dih mah bak ah cun an tling rih lo in leng bak khan ra thluahmah cang ka cu ka thi ka ka thi la ka celh lo ka ti coka cu ka thli ka u le cun um ve cu mu zeitin dah kan tuah la an ti mah khan chinset ti bantuk khi kan chiah cia mi khu um pah ma ti sun zei ti awk ṭha ti tisa zong hi kan hman dih cang. Mah bak ahcun chinset ma mi ṭhoh tem tuk kha kan van cuar i a cheukhat tlangval ve zong cu nungak umnak ti cu a hmin le hmin lo zong an tuak rua lo. Hmin lo pi ciam zong thaw tuk thaw tawn va ti. Cia zan an i za ti lo. An i za ti lo tik cun noodle ṭhoh pawl kha vai ready made ṭhoh pawl kan van ti kan pek hna. Ka lung bak khi a ṭha lo tuk. Ka hmai thi khal bak a chuak ka u le zong an ning bak khi zak tuk. Mah cucu voi khat ka ton bal. Chungṭuan cu kan khi rawl chuannak pi cun kan va chuang lo nain cu bantuk feeling khi ka theihthiam tuk. Voikhat thlacamnak kan tuah hui i kan mai kan i ralring pah ko tiah kan ruah ko nain dawtu an rak tam ca si men le kan i ruah lo bak in minung cu chuak hui mah lio cu vok kan thah kha si. Zei thlacamnak dik kan tuah kai ma kong theu si ko la ka ruah kan thlacamnak tuah khi tam pah i ka duh ka duh tuk cu so na an tuah khi tam pah cu an ka tuah piak tum tu mah tikah cun tihang zong kha dih hnik cang ti si ko a rak pakhat pa rak ra hi zeitin dah kan tuah le tihang zong dih dih hnik cang ti ka celh lo ka mit khi ka lungre thei tuk cang na cun a ti awk bak ka thei ve ti lo e ti ta na ṭhemh cang ko la ti awk bak ṭha lo ti sa tu kha ṭha tein ta na ṭhemh ko la ti ma cu cu feeling cu ma hi kana khua nupi ṭhitnak i a sining he ka cuai thlai khawh tuk khuasik lio hmanh ah kan thlan a chuahmi cu mi hmai kan khah lo si cu tlangtla tu pawl nih a rak rami puai a rak rami dangh awk i an timhmi a dih ah hin zeitluk in dah an lungre theih lai ti khi a fiang tukmi a si. Cu ahcun zeidah ka duh tuk ti si ahcun kan Bawipa a nu nih tlangtlatu rianṭuantu pawl kha an chimhmi hna paoh nan tuah lai tiah a ti hna. E an ti ralca hi hi lio ah hin paruk an rak chiah an ti paruk kama paruk an chiah i a kalan va tuak ahcun khi aa ṭialmi kha kan va rel di kan theih cia si va um ko seh ka ma cucu ralca paruk an chiah i ma cucu ralca paruk an chiahmi kha ti misur zu a dih tik khan Jesuh Khrih chimmi paoh nan tuah lai ti tikah cu ahcun a tawinak chim cun Jesuh nih ti a rawnter hna. Hika zawn te ka hun duh tukmi cu Pathian nawlngaihnak kan timi hi Khrihfa nun ah a biapi tuk khah. Nawlngaihnak tal lo in cun kan nun ah hin zeitluk hmanh in kan kar hlan zongah a tlam a tling lo ti hi Reverend Siavan Ram Uk zong nih a chim lengmang. Siavan Ram Uk nih nawlngaihnak hi a aupi bak cu mah le kalpi mi te a tampi um cio i a zeitluk hmanh in nan ti zong ah nawlngaihnak a um lo ahcun ti a aupi peng. Minung kan nunnak ah nawlngaih hi a biapi tuk. Pathian nih a kan duhpiakmi nawl kan ngaih ding kha biapi tuk. Amah belte hmakhat te a nawl kan zul dih kho tiah ka chim peng i tutan ah. Kan nawl zulhnak hi duhsah tein a ṭhan a hau. Khrihfabu chungah Khrihfabu nih a hrihmi nawl ngaih thiam a biapi tuk. Nu le pa nih an kan cawnpiakmi nawl ngaih a biapi tuk khah fale caah. Mi zeimaw fale cu nu le pa nawl ngaih zong kan duh lo. Pathian nawl cu vom ta rih ko seh. Nawl ngaihnak obedience kan timi zeitluk in dah biapit. Saul siangpahrang pa a ṭilhnak kha nan hngalh dih ko. Pathian nih a chimmi nawl a ngaih lo ca a si. Vawlei cungah amah chan ah amah tluk man an um lai lo ti tiang in an uar tukmi pa siangpahrang midawh pumraw ṭha miza a si natein a nunnak a sang tuk i ummi bak dawk a tang ah tlak kha. Zei ruangah Pathian nih a chimhmi nawl a ngai lo. Amah duh caren a um. Kan hnu zongah ka chim rua tiah ka ruah i ka chim cang seh van ruat thiam law. Khrihfabu ah program kan ngeih tikah kan innchung khorkhar tete ah cawnpiaknak kan duh hmanh ah hin Khrihfabu nawl ngeihnak tang kan um ding a biapi tuk ti kei cu ka chim peng. Mah cucu ka chim peng lai lei ah. Lai lei an buai biknak ah aa telnak cu pastor nih an timi nawl zong an ngai ti lo. Anmah duh caren an um tikah a donghnak cun lung i ṭhennak a chuak i a herh lo ah bu kan karhnak kha si cu. Nihin ni ah duh paoh in mah duh carei um hi nawl ngaitu nun a si bal lo. Keimah zong hi pastor ka sinak ah atu lawlaw si HBA ah ka ṭhut caah kan GS le AGS nih an timi kha e tiah ka ti thiam ding kha biapi tuk. Atu ten hi khon an ka pekmi hi thlakhat a si. Tlawmpal te rangkun zaw se khan piah pah ka duh caah tlawmpal te hi a vun sau ni khat hnih te a hlaih deuh cun nan ruah thiam lai ka ti e a ka ti ruangah tlawmpal te khi kan ka kan um kalnak zong cu rangkun le Hakha kar a rauh caah Zeidah chim ka duh ti sun anmah nih khat va um timi thlathum te hna um kha a phung si lo. Pathian rian kan ṭuannak, Pathian he nan i pehtlaihnak ah nawl ngaih thiam a biapi tuk kha. Nawl a ngaimi minung hi duh zong an nung ko ka ti chin in. Minung hi muisam theng lawng hin duh nunnak rak si dih lo cu. Anih hi zoh deuh deuh ah iang a nei deuh deuh timi te khin um. A rak fim tuk nak nih pei a kan ceuh dih cu. Fim tuk ah hin cun minung lungthin a lak tuk cu. Nihin ni ah Pathian mi a timi nangmah le keimah hi thlarau ram ah kan fim ding a si bantukin taksa ram zongah fim tein kan um hau ti ka cu ka chim peng. Zei ruang ah a fim tukmi Thiang Thlarau nih a kan ukmi kan si cu? Zei ruang dah a fim tukmi Thiang Thlarau nih a kan uk kan ti lio ah mihrut bantuk in kan um ti hi ka khuaruah a har. Mihrut ti tikah biadawh lo sinain te ka chim cang kha thluak mumal lo bantuk in. Thluak a mumal lomi cu zeiti ka um ah dah aa dawh ti awk an thei ti lo. Thluak mumal lomi nih cun zeitindah mi hmai ah rawl ka ei ah hin zoh ka chiat ti zong kan thei ti lo. Kha lungthiang tein ka von chim ta hui lai. Naite i Hakha a cangmi si tiah a ti rua carku nih cun hri an zam cima mi puan an zam i an per i malai upa papi pakhat nu cu a tham deuh rua lo aa teng kha. Cu hoi hna cu kan nawl ngeihnak tiah kan ti khawh men nain kan nih nawl kan ngeih bik dingmi cu Baibal nih a kan cawnpiakmi Pathian nawl tu si awk si kha. Baibal ah khin thlarau le biatak in nan biaknak ah hin hri kha nan zam lai nan per lai ti khi cu um selaw e ka ti hnga. Nihin ni ah cu te pawl kan tuahmi hi kanmah nih kan ṭhuinmi a tam tuk sual ma ti zong ruah hau. Na nawl ngaihnak ka nawl ngaihnak kan timi khi Pathian nih a kan duhpiakmi nawl ngaih khi ka chim duhmi a si. Jesuh Khrih nih a chimmi nawl an ngaih ruangah cu ralca paruk ahcun ti cu an vun ṭhemh tikah cun mitsur zu ah a canter ti si. Ralca paruk nih a langhtermi cu an ti a tling lomi nambar a si tinak an sin ti. Seven timi pasarih hi a tlingmi nambar ti an cohlan cu Bible sining ah. Paruk kan timi cu a tling lomi imperfect number si. Zeidah Jesuh Khrih nih a langhter ti cun Judah mi phungbia cawnpiaktu mi tampi hna nan phung zaruk le 13 cu kan tuah dih ko tiah nan i ruah nain a biapi bikmi keimah nun ah nan i peh lo caah nan nun hi a tling kho lo a tinak si. Zeitluk men in vawlei ah hin nangmah ṭhat in va ṭha ko hmanh Jesuh tal lo ṭhat cu pakpalawng a si. Pathian tal lo ṭhat cu pakpalawng a si. Vawlei cungah ṭhat ko ko kan ti si ahcun nangmah le keimah na an pei. Atu Kawlram i minta wei luh caw hna khi mi bawm deuh ko cu. Zei bantuk harnak ton zong mi a bawm peng. Hakha tiang i ra i cucu zeidah ka chim duh kha bantuk sining ah i tahchunh usila kan nih ca chim awk kan tlak lai lo. Natein kan nih kan sinak ah kan rak sunlawi tuknak le thluachuah kan co tuknak cu a tlingmi Jesuh ah khin dawkaw kan nun a tlin dih cu. Cucu nun cu kan fian a hau. Pathian nun ram kong hi ṭha tein ruah tikah ka hun duh tukmi cu Jesuh Khrih nih cun a um lomi hmanh kha dawkaw ti a hun ṭhemhter hna i cu ti cu misur zu ah a thlen khawh cu. Nihin ni ah mu na biakmi le ka biakmi kan Pathian hi kan harnak vialte lawmhnak na kan thlenpiak dihtu Bawipa si khah. Kan zawtnak vialte zong dam hna seh tiah ti cun hmakhat te ah kan dam kho. Na sinak pi ah hin na lungdong bak hlah seh ti chim ka duh. Ka lungdong bak hlah seh chim ka duh. Kan hmai thikhal a chuah tuk lio ah awlokchong vansang in kan um lio ah hin Bawipa nih cun e ka fa a thlan chuak cang ti hi a hngalh caah dawk a lam a kan chiah piak peng cu. Minung nih kan hmuhmi lam pitmi lawngte si. Kutka a pit peng minung hmuhmi cu. Natin kei cu ka lung a dongh lonak cu Bawipa ca lam hi awng dih e hallelujah. Hla ka duh tukmi cu God will make a way ti si kha. Bawipa nih lam a sial dih lai ti si. Nihin ni ah na hngalh ding le ka hngalh dingmi cu thaizing nih lungretheihnak a zan aa ngei tiah kan chim cang. Natin na lungre theih lo ding le ka lungre a theih lo ding cu kannih cu thaizing nih zei bantuk lungretheihnak a phorh ko zongah thaizing ngeitu Bawipa kan ngeihnak nih khin kan nun hna ngamter. Thaizing a ngeitu Bawipa he kar na hlan lo tu cun na vuivai peng lai. Na buai peng lai zei ruangah ti kha misur zu a thlentertu Bawipa um ti na hngal kho ti lai lo. Nihin ni ah mu kum saupi zawtnak a ngeimi hna i Bawipa nih za seh a ti cun sidin loin ummi dawk a tampi in um ko cu. Vawlei ah Bawipa nih a kan ruahpiakmi te tu aa khat cio lo. Cuti kan ti tikah kan thi ti lai lo ka ti bak lo khah. Kan thih caan cu a phan te ko lai nain nunnak kan hman chung ah hin Bawipa nih a tuahmi thil tampi a um ti i fiannak a ka chimmi si. Mi zeimaw cu kan hnabei kan lungdonghnak nih hin lungdonghnak hnabei donghnak nih kan nun hi a den ti ka tampi ka nolh peng hi tutan ah na lungre a theih lo ding cu Baibal nih fiang tuk in a langhter. Ti kha misur zu a thlengtu Bawipa cu kan lei ah a ṭangmi Bawipa a si. Cu Bawipa cu na lei ah ka lei ah a ṭen taktak ko ahcun kan nunnak ah cucu fak tuk in lungre theih awk zong um lo. Cu nun cu a biapi tuk. Mah cucu an van te ciammam i an khuaruah a har ko. An khuaruah a har ko. A karlak te ah van tan ka duhmi cu Johan ka relmi te hi a si. Peter le Johan bia an i ruahnak nih hin ka nun hi a khoih bak in a ka khoih. Bible sining kan hlethlai ve lo ahcun a thlum alnak kan hngal lo kho men. Mihi Bible sining ka rel tikah ka duh tukmi cu Pathian dawtnak a ngan tuknak a si. Zei ruang ah dah Bawipa dawtnak a ngan tuknak a langh ti si ahcun nan vun hngalh tuk Bible kong hi. Kan Bawipa Jesuh Khrih an hun tlaih hnik ah khan zultu pawl nih an rak zamtak ti dawh kan hngalh cu. Nu le pa pawl hi bia nih el ṭheo tawn i pa pawl nih kanmah kan sang deuh ti khi an chim ṭheo an ti. A cheukhat mu, a cheukhat nih nu nih kanmah ta thil ti kho deuh tu le bang cu nu pawl an mak tuk cang ti kha si. A nu le a pa san deuh khi buai tuk a um lo nu nih an i thawhmi cu. Pa pawl tham cu a ngaingai lo cun nu tu hi tisa zumh awk nan tlak lo nan kan ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rak thih lai an rawi lai hmanh ah khan a ka tlik tak tu cu a zultu lila an sin rak ti cu. Nu pawl cu vailam tahnak kehram ah khan a ummi nu kan si an ti. Nu le pa thleidannak hi tampi a um vawlei ah. Nu le pa thleidannak hi kan lakah tampi um hlah seh tiah chim ka duh. Nu kan sang deuh ti zong kei ka ti bak lo. Pa nan sang deuh ti zong ka ti lo. Zeidah ka chim ṭheo cun nu le pa hi Pathian nih amah muisam keng tein a kan ser ti ka pom. Ma cucu kan hngalh a hau. Kan theihthiam a hau mah khakha. I kha kong kha cu va um ta ko selaw Peter nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi a rak hlawt bal cu. A tuar in lai nak kong chim ah khan kan zamtak nem lai mam lai lo ti phun in kei cu ti phun in ralṭha ngai phun in bia rak chimnak khan Jesuh Khrih nih ar a khuan hlan ah voi thum tiang ka hngal lo tiah na ka hlawt te lai tiah rak chim bal. A hlawt taktak Bible ka rel ti lai lo. A hun hlawt taktak tikah cun zei ruang dah hi Bible ah hin atu ka relmi ah hin Peter na ka daw maw ti hi Jesuh Khrih nih a hal ṭhan timi he aa pehtlaimi Bible a si. Pathian nih a kan dawtnak a ngan ning hi ka hin dawh kei cu ka hmuh khun cu. Hihi ka relmi hi a hmailei Bible kan rel si ahcun Jesuh Khrih an thihnak in a thawh ṭhan hnu i zultu hna sin i aa langhnak sining a si. A thawh hlan, thihnak a rak tuar hlan i thawhṭhannak nun a um hlan ah khan Peter a nunnak hi ralchiatnak an rak khat. Zei ruangah a rak zul ve ko nain Jesuh Khrih kong ah aa fian lomi um ve khawh a si. Jesuh Khrih kong ah a rak zulh bak ve ko nain kum thum hrawng si lai ti si cu mu an rak zulh hi ministry an rak tuahnak caan hi mah cucu chungah cun Jesuh Khrih sining tampi a tlaihchan ko lai nain a rih fian lomi um ve dawh a si. A pumsa in Jesuh Khrih nih thihnak a tuar hlan ah hin Peter nunnak ah ṭihnak in a rak khat. Na aw cawi hi dang ngai a zultu na si ko an van ti zong a hngalh hrim ka hngal lo tiah aa pheh. Tlawmpal a van kal in amah zong hi a lo an van tiah ka si lo tiah aa pheh. Jesuh Khrih taksa in a van thi, thawhṭhannak thlarau a van thawh ṭhan hnu ah zultu hna sinah a hun i langh tikah bia a halmi cu Jesuh Khrih nih Peter na ka daw maw tiah voi khat a hal. Kaan dawt ko tiah a ti. Si ahcun ka tuu kha ṭha tein zohkhenh hna, cawm hna ti kha, cawm hna ti kha a fialmi rian a si. Bia a halmi ah hin a dih lo i a phi a tuah dingmi rian a pek chih. Bia a hal pah bak dok a phi pek chih cu. A voi hnihnak hal ṭhan na ka daw maw ti hui. Kan dawt ee ti kha si. Voi si ahcun ka tuu kha ṭha tein cawm hna ti ṭhiamṭhiam. A voi thumnak ah a hal i Peter a ngaihchia cang. Bawipa ah kan dawt komi voi thum tiang tiang na ka hal ti. Minung hi mu i dawtmi khi na ka daw ma ti hal ahcun aw kan dawt ee ti. Voi khat hal ṭhan na ka daw ma voi hnih. Voi thum hal cun na ka zum ti lo ma ti fawite cu. Ka bia hi zeihmanh na rel lo ma ti fawite. Peter cu minung a si ve caah minung lungthin ruahnak in a tuaktan tikah Bawipa nih hin ziah zeidah hihi a ka chim a ka hal ti a ruah tikah a ngaih a chia i Bawipa kan dawt cu na hngalh ko hen cu a ti. Cu ti si ahcun ka tuu kha ṭha tein cawm hna ti a tang ah Bible ka rel a sau tuk ca ka rel lo i Peter a thihnak ding kong hmanthlak vialte a chim dih cun ka zul ti a ti. Zei ruang ah dah Bible ah hin voi thum thengte hi Jesuh Khrih nih Peter bia a hal ti hi na ruat taktak bal ma? Na ruat bal ma? Ka ruat bal hnga ma? A biapi tuk ma cu cu zawn cu a point te a char ka duhmi si. Zei ruang ah dah voi thum thengte a hal ti ahcun Peter nih Jesuh Khrih a rak hlawt kha voi thum bak te a si. A dawt tukmi Peter nih a hlawt tuk ah hin Jesuh Khrih nih a hei dawt khawh ning cu a makmi cu a lungthin ah lungnuam lo pin a um beh sual lai ti a phang ti si cu. Minung hi zong manu kan dawtmi minung zong khi a caan ahcun kan un pah caan hei timtuk khin ai kan dawt theng lo cu timtuk kan chim caan um. Ma khi kan lung ṭha ṭhan lo. Naite a suro pa sin cungah vei hlah sak cuahmah bak ah a tlu i a thi ah khan a nungak nu nih ca ṭial mi kha a si ko ahcun an nih el rua bia nih el i mah hlan ah nungak le tlangval ka fian dan ah mu ka ṭhi ṭhang cu ka rel lo i ani an khi an lungthin an i hmu lo i ani un ani un i tlawmpal accident tong an thi kha bantuk in zau kan vai pakhat khat na can kan can sual cun na lung ṭha be lo ti phun in nu nih ti kha ani voi dang tawn bantuk a ruah te a si ti lo i a va thi be a lung a tap tuk lai cu kha nung ṭhan selaw ei kan dawt tuk ko ti chim ṭhan dok a duh lai cu van tuak ve hmanh u nan dawtmi minung he khin hei tuak ve hmanh u hei nun ṭhan i khah kan timi kha a ngaingai lo cun kan dawt lo si loin khi ka un ruang le vai in kan timi si ti chim ṭhan khi duh tuk lai zei ruangah an i dawt taktak ca si Peter hi Jesuh Khrih nih a dawt taktak ruangah cu a ka hlawtmi sining ah hin a nun hi sivang in a um sual lai ti a phang cu. Cu ruangah piamphir tabone khi aa von i belh ṭhan mi sining in na ka daw maw ti bia te kha hal ṭhan mi si an ti. Cucu Bawipa nih a kan dawtnak a ngan tuknak sinak kei ka hmuh. Bia an ka hal tawnmi um. Siama zei ruang ah dah zuding tampi hi tuan ah an thih lo i miṭha kan timi le zumtu ṭha kan timi tampi hi tuan ah an nunnak a liam tiah bia an ka hal ṭheo tawn. Bible sining ka chim dih khawh lomi chungah keimah fian ning in ka chim a si ahcun miṭha tampi Khrih dawtnak a comi minung tampi hi an pumsa tuan ah a thih zongah Bawipa a sia a herh ti lo. Bawipa sia herh ti lo zei ruangah a khamhnak an co cang an thih tik zongah an thlarau amah sinah aa dinh lai ding a fiang tuk cang. Natein mi zeimaw cu Bawipa dawtnak co lo pin vawlei ah duh paoh in kan i buah ceh tikah Bawipa nih a khuih ye a kan pekmi te a tang ti te kan fian a hau. Nihin ni ah na nun rihmi le ka nun rihmi hi kan ṭhat tuk ruangah si loin kan fel tuk ruangah si loin Bawipa a vel um i zeidah nunter a ka duh ti tu ruah a hau cu. Mah cucu nun cu Bawipa nih a kan dawtnak a ngan khunnak a langhnak a si. Na ṭhawn keimah hi exercise ka tuah tuk caah ka ṭhawng tuk ti khi cu khi kan va chim zong kan va chim caan um men lai natin khi khi a tak la ngai ngai cu kan nunnak tawh tlaitu ngaingai cu si lo. Kei cu ka ti peng nun chungah hin body fitness timi ka uar ka uar ngaingai. Taksa fit te um zong khi ka uar. Keimah khi ka si khawh lo bia tu ka si. Fa kan ngeih hnu cun chim duhmi cu minung hi lentecelhnak zong tha ka pek tuk kei cu. A ka sa zong ka hua tana keimah zong kaa celh. Kaa celh badminton te pawl table tennis te pawl kaa celh bak ka uar bak. Natein kan nunnak ngaingai khi lente kan i celh ruangah ma khi khi kan nun khi a si si loin kan nun chung tu ah kan body a hei fit deuhnak le kan damnak a tam zeimawzat tha kan pekmi tu cu um ve ti tu kan hngalh a ha. Na lentecelhnak in thih lo siseh law a ka sa tama tampi hi kumza deng dawk an nun cio lai cu. Michael Jackson a thih lio kong an chim i a sibawi an tam tuk an ti. Private doctors tampi ngei an ti. A rum tuk caah maw anih cu minthang tukmi seli pakhat si caah a ei dingmi rawl hmanh khi an test ta hnun a ei ti an chim. Natein ruah lo pin dam lonak nih a van tlak ve ti cu anih cu a lammi bak si cu mu, a body fit bak cu mu, a si timi khi thau hmanh a ngei lomi pa si nain kum 50 hrawng ah dawkaw a nunnak a liam ve ko cu. Na nunnak ka nunnak ngaingai hi lente kaa celh ruangah cuti ka tuah ruangah ka nung ti tu cu kan kaan a chuah awk si lo. Kan nun chung tu ah dam deuh tein kan umnak ding tu ah lente kan i celh deuh ding tu khi a si. Nin nih Pathian nih na nun aan hlanhmi a ka hlanhmi hi a khuih ye a ka pekmi ti a um ti na hngalhthiam ahcun na nunnak hi sasawn na hmang nemmam lai lo. Kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si zia zong kan i fian tuk a hau. Ka chim tawnmi cu lai lei ah kha biakinn hmuh khawhmi biakinn cu atu kan i pumhnak biakinn building kan i pumhnak ah hin a ho tal nih zu nan i ken bal ma tiah ka ti tawn. Ken hlah an ti. Zu a dingmi zong nih zu nan i ken ma ti ken hlah. Zei ruang dah nan i ken lo tiah ka hal hna i biakinn pei si cu an ka ti. A hmaan tuk ma kha. Biakinn a si ruangah zu naa ken lo. Sin khat cu na hmaan ka hmaan. A sin nihnak ca mi puai hi kan sung lengmang cu. Thiang Thlarau biak na simi kan pum ahcun zut thiah kan sian tuk. Thurhnawmhter kan sian tuk. A ngaingai lo cun mu Pathian he pehtlaihnak kan timi sining na chungmuru le ka chungmuru sining naa fian taktak ahcun a thurhnawmmi chiahnak ding ah na pum cu sian awk si bak lo. Ka pum cu sian awk si lo. Kannih cu zeitindah si thawngṭha kan chim pah zong in kan mawt pah caan zong um rua ti khi ka lung a hringmi tampi cang. Pastor sinak zongah nun thianhlimnak biapin kalpi lo cu kei ka lung ka pom phun si lo. A duh lomi nih duh lo ko hna seh. Ka cu khi keimah kalpi ning si ve ko mu. Biakinn a zu na ken lo bantukin ningcang lo in na ṭhut lo bantukin na nun nangmah te lawng keimah te lawng ka um ah hin ka pum hi Thiang Thlarau biakinn amen in cawkmi ka si ti kan i fian ahcun kan nun hi soksam hman ding sian ding a si bak lo khah. Cucu nun cu Bawipa nih a khunh i a kan pek rihmi kan taksa sinak te hi biatak tein kan ruah hau. Peter cu Bawipa nih a dawt tuk caah na ka daw maw tiah voi hnih zong hal salon, voi khat zong salon, voi thum bak dawkaw hal cu. A rak rawinak vialte kha kan dawt ko, kan dawt ko, kan dawt ko ti min khan a lung sivakmi vialte dai seh ti duhnak ca Bawipa nih cucu halmi bia rian a si. Jesuh Khrih nunnak a kan dawtu Pathian nunnak hi kanmah nih kan fuhpanh taktak ahcun kan nunnak ah a kan hlawt bal lo zia a kan dawtnak te kha cucu Jesuh Khrih nih Peter a dawtnak te a karlak te ah Kana khua nupi ṭhitnak kong a von tenh ka duhmi a si. Mah cucu a thaw tuk ti si khuaruahhar maka Baibal hi a thuk ngaingai tiah ka ruahmi cu biaknak kong cuai thlainak te khi a si. Tlangtlatu kha an hei pek ciammam i aho nih dah hihi a tuah ti a hngal lo, khoika in dah rat ti awk hngal lo. Caan tampi ah biaknak min keng riangmang in hruaitu dirhmun i ka dirnak mi zeimaw zong i tel khawh si kan si cio ko le. Upa dirhmun i kan dirnak nih hin ee a ti. Jesuh Khrih he pehtlaihnak ah hin a puitlingmi dirhmun theng ah kan dirter tinak si lo an ti cu. Cuti ka ti tikah nan pastor te le nan chairman te le nan secretary an si tinak si lo. Biangaih a thiam lomi kan tam tuk caah a te saih tein ka chim. Mi zeimaw cu biangaih thiam lo cun siam ah siang siang nih kan pastor pawl ti hna tiah bia nan porh lai. Laimi biaporh nih la kan thiam taktak cu. Biaporh kan thiam khawh ning hi a mak tuk hui. Ka chim duhmi cu hruaitu keimah zong kaa tel kho ka ti khah. Mi zeimaw cu biaknak rian ah min ngan tuk kan i tlaih na tein a ngaingai lo ahcun chunglei in khuaruahhar Jesuh Khrih sining hngal lomi tampi kan um kho. Ma cu cu zawn cu kan hak a fak mah Bible ka rel hin. Zei ruangah nihin ni ah biaknak kan timi muisam hi vawlei lei in a kalpimi zong kan tam tuk cang eh. Vawlei lei he cawhhrup kalpi hi vawlei kan timi cu kan kaltak khawhmi cu a si lo natin vawlei lei hruai ning cang phun tuk hna i cunglei in tanglei hei nam tuk hei ti pawl tamrah nih a tang ummi hei nek tuk ti phun hna i hruaitu nih kan kalpi ahcun Bawipa aa lawm lai lo. A ngaingai lo ahcun biaknak nih kan hman dingmi bia hi rengh timi bia um awk si lo. Accountability lawng a si. Rengh timi cu ya thu si cu. Accountability timi cu ṭawan yu hmuh ṭawan khan hmuh a si. Lutlai pastor i a rian bik cu Khrihfabu rian vialte a dih a donghnak ṭawan latu ding tu khi a si tinak khi si cu. Kannih cu cheukhat cu GS van si deuhdeuh ah chawnhbiak zong kan har kho men. Lutlai si duh tuk te hna hi kan virus hi thahter a hau cang. Ka u nih hin pastor kong zong hin a chim pah ya ka ti. A simmi pei ka chim cu keimah nih ka chim lo cu an chim pah ti fawn lo i a dang kha an vei lo ka ti nak si loin an zia ṭhat tik ah khan a dang cu an chim duh lo. Ka chim lai ka ti. Pastor tampi nun zong kan i remh hau mi um cu member nun zong remh ding tampi um mi um hau. Mi zeimaw cu lutlai si kan duh tuk na dok nai ngai ye phunphun kan tuah cu. Me an kan pe sual lai lo ti phun in mah party hoi hna um phun buchuah duh ruangah a herh lomi nai ngai ye phun kan tuahmi hna khi a si awk a si lo. A ngaingai lo ahcun kan nih i kan rak thlum alnak ding cu chunglei in a lang lomi nun ram ah Khrih he kan i pehtlaihnak tu ah khin cucu a nganmi minung si tu rak biapi khah. Vawlei ah mu milian ngan na si lo zongah buai tuk duh hlah ti dawk ka aupi peng. Keimah hi kaa chim thiam tiah ruat hrim hlah mu. Mah khong ka chim le lo ka ti nain aa van i pehtlaih ca ti. Khoi zei ka hmun an ka chiah zong ah khin ka chim duhmi cu khi ka nautatnak ding zong khi ka ruat lo. A biapi mi tu cu Bawipa dawtnak a zeitluk dah kan chim khawh lai ti tu cu ka ruat ngaingai ve. A khuapi rat lawng zong hi a si awk si lo ti kei cu ka chim peng. Pakhat vei nih Siavan nih Lai Worship Center i Siavan nih siama am hi dih hnu cu thlak amah a vel hlei cu si lai lo mu nih Pathian duh taktak mi te si chia school ka rak chimh mi si. Na rak rat pah lamang hau cang ko le male cu a ka ti van ma hi atu ka rak rat hnun ka ra deuh ti le lo te pei ka tuak cu ka ti a siama a ka ti. Ka chim duhmi cu kan i veiter tuk ka tinak si lo. Khi kan focus mi zong khi ruah ngai a hau. Minung tam tuk nak hmun lawng he kal duh i mi nih zei rel lo nak hmun te hna kal duh lo zong hi kan i tuak a hau. Biadawh lopi a si natein Pathian rian kan ṭuan cawnpiaktu dirhmun i a dirmi pawl hi Mirang biafang cun money hunter kan si lo ding biapi tuk. Tangka in chawlet chawhrawlnak money hunter nan theih dih ko khah. Laimi hi money hunter kan tam tuk lai ti zong hi kan sifah ruangah tampi um tiah ka chim cang kha. Judah Iscariot na si sual ma ti i check. Judah Iscariot ka si sual ma ti kaa check a hau. Judah Iscariot hi mak tuk ve nak cu Jesuh hi dawt pungsan in um i mi sifak nih an tuak lo mi nu nih zimhui tuah zong khan ze mi sifak pek lo ti phun in chim cu mi hmai cun aa ṭhatter ngai cu a ngai ngai lo cu amah kha tangka keng treasurer si amah zal a tangka sen dih duhmi pa si a thih dan ṭha ve lo kha Laimi kan sinak ah hin ngakṭah cawm lio ah ngakṭah thau lo in kanmah hna kan thau tuk lai ti cu ka phang tiah US ah ka chim bal. Kan min bunhmi tu cu ngakṭah cawmken. Kan kan lakmi tu cu kanmah. Pakhat pa bia le bang cun maw aa dawh lo tuk nain a bia te cu ka ruat i aw lai a kai hui le ti cu ka hei ruat pah ko nain Calvary tanakha aa thuhmi kan tam tuk te. Ah. Ma cu cu bia cu a thiam tuk ka hei ti. A capo pah ka ti bia maw? Calvary tanakha cu i thuh Calvary makeup cu i thuh tuah hna la usih. Ban kan piah lengmang mi zong hi ruah cikcak a hau. Chunglei nun tu ka chim lengmang ko hi. Na chunglei nun hi midang nih nin hngalh le hngal lo buai hlah. Nangmah tein a thawtnam dawk na hngalh cu. Tlangtla tu hmanh nih khuazei in dah rat tiang hngalh lomi a hngal khotu minung si ding ah Bawipa nih thluachuah pek kan duh. A mak tuk mi cu rawl kan dangh hna tikah hin a hramthok ei khi kan duh peng. A donghnak ei kan duh lo zei ruang cun kanmah inn phun hoi hna cun ti hoi hna ṭhemhmi tampi cang. A cheukhat cu a thian zong thianghlim deuh ti lomi tampi. Rawl voi khatnak ei aa cuhmi kan tam khawh ning hi a mak cu. Rawl voi khatnak ei aa cuhmi kan tam ning hi cheukhat cu vanram kai nain aa cuhmi zong um khawh si ve. Zei ruang ah a thianghlim deuh, a thaw deuh, a yah ta hmaan a donghnak lei cu mi tin ti lo cu ti hna ṭhemh si cang. Mah cucu dirhmun cu minung sining a si an ti. A hramthok hi thawt a si. A donghnak ah khin a phia shu re kawl holh chim cun a phia va shu i a va dim thluahmah i a donghnak lei cu a yah ta khi um hua ti lo. A dai i zong dai cang a hramthok cu sa ngai cu mu. Sinain hika Bible ah ka duh tukmi cu ya voi dang tawn kan din tawnmi cu a voi khatnak ah khan a rak thaw tuk a donghnak lei cu a filmi a lo natin atu ten hi dang ngai e a hramthoknak zong si a donghnak lei ko ko ah hin pei a rak thawtnak hi a rak tan khun hi ti an ti. Cu nih zeidah a langhter duh cun vawlei cungah biaknak tampi bataci leyat kan ngei a hmemi cu a tam tuk. Biaknak a tam meisei. Biaknak ngan cu pali um i cu lakah kannih Khrihfami kan i tel ve. Biaknak kip nih kan aupimi hi nuncan ziaza dawhnak kong kan aupi. A ṭha tuk. A cheukhat biaknak le bang hna cu nan theih ko cu ta thlacam lio ṭaya cit lio ah fikfa rat hmanh an that hna lo. Cu tluk cun nun in i hremnak an ngei. Cu bantuk nun cu a van ṭha tuk kan ti na tein a donghnak lei ah a va zumnak cu annih cu thawhṭhannak nun zumtu an si lo. An biakmi an Pathian pawl hi a tho ṭhanmi Pathian pakhat hmanh an um lo. Kannih kan biakmi cu a donghnak ah hin a va thawt deuhdeuhnak le a va thlum al deuhdeuhnak cu kan biakmi kan Pathian cu thawhṭhannak ngeitu Bawipa si. Hallelujah. Cucu dawkaw midang ah kan i dannak a si cu. Cucaah cun na pumsa a thih zongah ka pumsa a thih zongah kan i ruahchanmi zungzal nunnak nih kan thinlung a damter hau. A liam ciami na nu le na pa, na unau, na fale an thih cang si zongah cucu fak tuk in ruah ding a si lo ti kan chim lengmangmi a si. Na ngaih a chiatnak a tampi ko lai, ka ngaih a chiatnak tampi ko lai natein kanmah na an daw deuhtu Bawipa sinah an zumh ko ahcun an i din ti hi kan zumh ngam zong a hau. Ka ṭapa nih a kan thih tak ah US ah bia ka chimmi cu kanmah nih kan dawt tuk ve ko kan dawt taktakmi ṭa fangkhat bak kan ngeihmi ka pa nih le tuan ah kan thih tak ka ṭa nih a kan thih tak minung sinak ca a fak tuk ko natin a donghnak i ka chimmi cu kanmah nak in daw deuhtu Bawipa sinah aa din cang timi nih kan nun hna ngamter ka ti. Hallelujah. Nihin ni ah an kal tak cangmi hna na chungkhar kong nih na nun in tlai ti hlah seh. Minung kan si caah ka pa tiah ka chim caan um ko lai, ka ṭa tiah ka chim caan um ko lai nain cu nih cun ka nun kha tei ding kha Bawipa bia si lo kha. Pathian nih a kan hngalhtermi cu cu bantuk thil a lohnak kan tonnak zongah vawlei harsatnak sinak vialte a donghnak i a hei lonhtu sinak kan thlarau pum zungzal nunnak kan i dinhnak kong hi tuk fiang tuk in a kan cawnpiak cu. Adoniram Judson kan hngalh dih kan siangbawipa hi ka upat tukmi si. Laitlang kan siangbawi te zong an mui ka hmu bal hna lo nain ka nun dihlak in ka upatmi hna le ka dawtmi hna an si ve. Nan dawt cio hna lai tiah ka ruah. Minung an si ko nain Bawipa nih a hmanmi hna an si. Adoniram Judson a nupi hi Ann Judson a si. Burmese Chronicles timi cauk ah zeitindah an ṭial ti si ahcun thawngṭha bia an rak aupi nan theih dih ko khah a kum khatnak hmanh ah zumtu an rak tlai lo khah kum sarih hrawng si ah Mawng Naw timi Karen pa an rak tlaih i tlawmpal khan zumtu Khrihfa a cangmi tete an hun um i cu lak ah cun Kawl nu a simi Mah Min Le timi nu te hi a thlarau kha khi Bawipa nih khan a hun tlaih tar hna i Pathian nih khan minung hmang in a thlarau a tlaih i cu nu te cu Khrihfa a cang. ruah lo pin a zaw an ti. A zaw i minung sinak cun a nung kho ding dirhmun kha a si ti lo ti kha sibawi te nih an chimh. An chimh i zapi koko hi na thi cang lai tiah kan ti hna selaw zeitluk in dah kan muihmai hi a zoh awk hmanh kan ṭha lai lo. Ma cu nu te cu nungak bak te a si. Amak ve ning hi biaknak dang ah a rak ummi si ko nain a hun i thlen taktak i Jesuh Khrih thlennak taktak tiin misur zu dirhmun i aa thlennak taktak a hun phanh tikah hin ralchiatnak a ngei ti lo. Ral a ṭha i a thih lai te bia a chimmi ka duh tukmi cu atu hi a rauh hlan ah ka takpum hi thi lai ti kaa fiang tuk a ti. Natein ka nunnak ah zeihmanh thinphannak le ṭihnak um lo, zeicahtiah a ka daw biktu Bawipa sinah kaa din lai ti hi zakhat ah zakhat ka fiang tiah a ti. Bawipa sin i ka hei i dinh tikah khin ee a ti, ka mitthlam te khin ka suai cu cu nun te cu a hei zawt ko bu a nun a hei daih khawh ning. Bawipa sinah ka hei phanh ah khin a hram thok bik i ka ton dingmi cu Bawipa kha ka va ton lai a ti. Bawipa a kei mi sualmi zungzal hremhmun hell ah a tla dingmi hi nangmah nih na ka dawt tuk ve caah thisen sungin na ka khamh i hi nangmah sinah ka ra kho tiah Bawi Jesuh Khrih sinah lawmhnak bia ka va chim lai tiah a ti. A voi hnihnak ka ton dingmi cu kan siangbawinu Ann Jessin cu a thi cang mah lio cu 1800 le kum 20 le kum 4 hrawng si ka pel lo si, kum 20 le kum October hrawng si. Mah cu ahcun ka va ton lai i siangbawinu nanmah kha rili ral America len rak ra hlah u law kei hi Pathian dawtnak a co ding ka si lo, Bawipa nih nanmah an hman ve hna nak thawngin Khrih zumtu ka si caah kaa lawm tuk tiah ka ti lai tiah a thih hlan te ah a ṭial takmi a chim takmi bia te kha an ṭial i cu bia ka rel, cu ca ka rel ah hin ka nun ah hin thihnak kan timi zong hi kan ral a si lo ti a ka fianter. Thihnak hi na ral ah chia bak hlah, na hawi ah chia. Zei ruangah nang le kei cu zungzal nunnak aa ruahchanmi nun ngeitu kan si. Kannih cu thawhṭhannak nun a zummi zumtu kan si caah a si. Cucu biaknak dang he kan i khah lonak a muru te kha a si. Khrih Jesuh, Pathian Bawi Jesuh Khrih nih a thlen taktakmi hna, nun aa thleng taktakmi hna hi an ral a ṭha cu. Thawhṭhannak nun nih a hrinmi nun zong hi ralṭhatnak in an khat. Peter nunnak hi Esai le Bisai in um ka ti. Esai a nunnak hi ralchiatnak in a khat. Jesuh Khrih a thih hlan nun kong hi kan zoh ahcun a ralchiat ning cu a rawi hmanh rak rawi cu. Jesuh Khrih a van thi cimam i a tho ṭhan, a thawh ṭhan tikah cun a ralchiatnak vialte a kaltak dih i Peter a bisaih nunnak hi a ralṭhat ning hi a mak cu. A donghnak a kong an ṭialmi le bang ah cun a thihnak an vun tlaih cimam i tawinak kan chim si ahcun an vun tlaih i thah ding cang i a timi hna cu ka bawipa cu ee vailam ah an thah ahhin a ning ten a tung ten an thah, kei cu a tung ten thah ding ah kaa tlak lo ca a ling talet a bing talet in rak ka that u a ti. A bing talet in an thahmi pa a si. Khrih caah thih a ngamhmi pa a si. Cucu nun cu Jesuh Khrih thawhṭhannak nih a thlen taktakmi hna nun a si. Jesuh Khrih nih thawhṭhannak nun nih a kan thlen taktak nun cu tiin dawkaw misur zu a thaw taktakmi aa thlen hau cu. Pathian nih thlen taktakmi nun hi khuaruahhar bak in a mak cu. Natin Jesuh Khrih nih a kan thlen kan ti tikah hin mah cucu cu thlen tiang lawng a za nemmam lo. Zeidah a biapi misur zu cu thlen tiang lawng kha siseh law cu sullam ngei lomi a lo. Thlenmi misur zu cu mi tampi khim khahnak caan rak hman cu. Peter a nun aa thlen na ka daw maw a ti dih ah Bawipa nih rian a khinh lengmangmi, a chim lengmangmi, a nolh lengmangmi cu ka tuu kha ṭha tein cawm hna a ti peng. Rian a kan fial hleimi te i fian hi a biapi taktak. Billy Graham hi vawlei cungah kan uar tukmi pa a si. Kum saupi tiang zong a nungmi pa a si. A chimmi bia te lakah ka duh tukmi cu a keimah zei santlai lo a simi North Carolina minung anmah US ca cun DC bantukin ruahmi khua si ve lo ca khan state lakah state hme deuh ti va chiahmi si ca amah le mah aa toidor ca cu bia cu chimmi si. A keimah zei santlai lomi North Carolina minung kha Bawipa nih a hei ka hman ve i minung tampi. tampi nih Khrih dawtnak Pathian dawtnak an conak dingah a ka hman ve mi ka ruah ah hin ee kaa lawm tuk ee a ti. Cucaah cun a ti aa lawmh tiang lawng a dih lo. A tang rihmi ka nunnak vialte hi a ti a nun chungah a rak no deuh lio a chimmi a tang rihmi ka nunnak vialte hi Pathian sunpar le ngennak caah ka hman dih lai tiah a ti an ti. A tangmi na nunnak hi ho ca dah na hman lai ti cu tuzan ah i ṭinpi. Atu kei hoi cu ka upa thluahmah cang ka ti kha kan i kan i ceih lengmang. Hi luklak te dawkaw zarh hnih bak kan si deng cang ko cu hi. Ka rak ratmi le bang ah cun zarh thum sang Hakha in ka rak ratnak ah cun lampi kan tanmi he rangkun ka cammi he ka kum mi zarh thum ka ter deuh cang. Ka ter tiah lungdong i ka chim bia si lo mu. Ka ruahmi cu Pathian dawtnak chimnak ding ah pei ka tha a zor thluahmah cang lai ti cu kaa fiang cang. Ka thathawn lio te ka chim ve lo ahcun Pathian sunpar le ngannak ca cucu ka tuah lo ahcun ti khi zuam a ka cawh bia a ka halter. Pathian rian kan ti tik tu ah hin a biachim lawng tu cu sabak lo. Ka heiter deuh tuk si le ka chim khawh ti lo si le nun lei in peknak lei zong in tampi kal ding rian ka ngei. Kha vawlei hi a ngaingai lo ahcun ka chim cang kha kan i kalpi khawh ding zong um lo. Kan pawngkam ah ummi Pathian nih a dawt cikcekmi hna tuu cawm ding kha dawk Bawipa nih ṭuanvo nganpi an khinh cu a ka khinh cu. Minung kan zia taktak a langhnak um ee tiah mifim mi nih ca an ṭial. Bia ka hal tawn hna an ka lehmi cu mi zeimaw nih kan zia taktak cu vei ah lang an ti kan pawṭam tuk tik a lang an ti. Hmaan tuk ma khakha. A cheukhat nih inn i kan mah lawng kan innchungkhar khar lakah kan zia lang an ti. A hmaan tuk fawn. Von bet chih ka duhmi cu kan zia taktak a langhnak cu an ti minung sinak ah. Minung tahnak mu Pathian tahnak ka ti lo. Minung tahnak tahfung norm kan hmanmi minung nih kan tahmi tahfung i kanmah nak hi a niam deuh kan timi sin i kan ṭhut dirnak ah kan zia taktak lang an ti. Mi nih hmuh le hmuh lo khi buai ding so na zia hi Bawipa na dawt taktak ahcun mu Times Square in nangmah lawng na umnak i khi mi nih an in hnor sual zong i thinhun lo khi dawk chim duhmi su. Kan nih cu biakinn ahcun vanmi lomi kan tam ngai cu kan ceu ngai cu mei nih la kan kah chap chap. Kei zong ka hei ceu ngai lai cu ka nah pah ko bu zongah. A biapi mi cu vawlei ceunak nan si an kan a kan ti ti khin Bible nih a muimi dirhmun i ceunak a chuahtertu minung si ding a biapi tuk kha. Cucu nun cu a biapi tuk. Kan nun ah hin kan pawngkam tu cawm ding an um i Malaysia ummi hi ka chim lengmang nanmah lawng i cawm law tampi nan i cawk khawh ve ko mi Lai lei te nan ruah hna ruangah nan nun nan i pekmi ka ruah hin cun ka lung hi a ṭha ve ruam lo bawmh awk le nan ṭha hui lo keimah hmanh cu pei zohchom haumi ka nu nih cawmmi ka si Pathian le ka nu nih an ka cawmmi si Bawipa sia kan cawmtu bik cu vawlei ah ka nu nih a kan cawm atu hi Laitlang ah ralzaam pawl an tam tuk ti nan hngalh dih atu ka lung bak hi khi a fak tuk khi a chim awk hmanh khi um lo a mit zeimaw ngakchia no tete ihnak zong ṭha ṭhi um lomi aircon tang i ka van ih hna khin ka lung khi a sinpi kho ti lo tu hi atu ka le le vei lam hoi hna cu an phih hui cang ma cu lak ah cun a tlong leng mi le a ṭhu dirmi tam tuk an um ti te hi nan hei bat tuk ko zongah mu na lakphak ti din tawn mi kha tahchunh ah na rawl ei mi kha fangkul deuh men na ei mi te kha fang hramen deuh te i chim khawh si kha ei hlah ti cu keimah nih tinak nawl um bak lo mu na fangkul ei ding mi te kha fanghra deuh te keimah zong thil cawk ding mi ting nga men cawk ding mi kha ting khat men deuh in Pathian bia chim khawh si cu pakhat nu nih ee lai thil tampi na ngei lo e mah tluk na diar hi tiah zawn ruahnak te khin a ka ti a si ko ee na ka dawt ca hin kaa lawm tuk amah belte kei cu ka thluak ah khan amah cu ka va chim lo nang keimah tein ka ruahmi ka thluak ah kan dah hi rak tampi ve hlah sila phunphun kaa hruk ko hnga ka ti atu kaa hrukmi pawl hi tah piak chom le laksawng pekmi deuh an si mah zong hin ka tah piakmi ṭhiamṭhiam si cawk piakmi le tah piakmi deuh hi tam pah chim duhmi cu kan thluak hi kanmah ca lawng ruah ko ahcun kan um kho na um kho men ko cu natin na nun dok a cheu bauh dingin Bawipa nih ma cu rian an fial cu kai cu rawl ul zong hi ka ti peng rawl kan ul ti i uar tuk lio ah khin a cheukhat cu kan i uar hei ti tikah maw phun dang pi lo sual lai rawl ul hna i i caw tuk ding zong khin ka ruat lo. keimah pum te ka chim bia. Testimony an chimmi tu cu ka pom ko mu. An tette an khanmi cu ka pom dih ko. Nate i porhlawtnak phun i chim ding tu cun kei ka ruat ka ruahmi si lo i. Rawl na ulh tikah khin na tuah bal ve ma dik. Na ei dingmi rawl na ei dingmi te khi suh bu na chiam a ti te hi va chim ka duh. Rawl ulh taktak kan timi cu Bible ah dawk tampi langhter cu a rawl va ei lo tiang lawng si lo khah. Mi cungah zeitluk in dah na nun na samh lai ti khi kan tuak chih a hau. Rawl voi khat na ul cun na suh bu te ah rawl voi khat ei men cu a ngai ngai lo cun fang khi men tlawm tuk palia khi kan ei duh theng ve lo cu. Kan ei duh lo mi men zat zong khi pek ding si lo. Kan ei duh ve mi men bak kha suh bu bak a chiah ve ko. Ma cucu cu kutke tampi dawk a ngeih te lai cu. Khi kan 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 style te khi van thlen awk a ṭhat ahcun kan thlen khawh dingmi thil tampi um ve. Nihin ni ah ma cu nun te cu philh lo bak a hau. Naite ah Lai Worship Center ah ka chimmi te ka van nolh lai ka donghter lai. Ben ben te cu an i pum i mu mah ah khan. Voikhat cu khi ca khi Lai ah an ṭialmi khi mu ca ngaingai pi cu so Lai an ṭialmi ka relmi cu mit khua hmu lomi pa te kha thingthei a zuar ti si. Mit khua hmuh lo zongah a cheukhat cu music te hna an tung an thiam ngai cu mu anmah le ca te an rel dan te mi amah te khan khan tuah ve ko. Ruah lo pin reng nawn i rami minung nih an pah cema mi a thingthei kha tla dih an ti. A pah tu nih khan a thingthei kha charpiak ti lo khan a dang minung tu nih a thingthei te cu a rak charpiak i a leng te ah cun a chiahpiak an ti. Mit khua hmu lo nih cun ahodah a si ti khi a hngalh lo caah nangmah hi Jesuh na si ma ti a hal ti cu. A chartu pa nih keimah cu Jesuh ka si lo ti. Zei ruangah dah Jesuh na si ma tiah na ka hal tiah a ti. Aw kei cu mit khua hmu lo ka si. Ka hna in ka rak theihmi cu Bawipa cu dawtu Bawipa a si ti te ka hngalh ve a ti. Mitcaw mi hna dawtu Bawipa a si ti ka hngalh e a ti. Sifak santlai lomi hna dawtu Bawipa a si ti ka theih ve tikah khan kei mi tampi nih dawt lomi le hnonmi mi nih zei rel lomi ka si lio ah nangmah nih ka thingthei te na char tikah hin Jesuh Khrih ah kan ruah ee a ti cu kha. Mi tampi hi mi nih an kan zoh tikah Bawipa muisam i kan nun ah a lang taktak hnga maw ti cu bia i hal hau. Nihin ni ah nangmah le nangmah bia i hal. Keimah le keimah bia kaa hal lai. Kanmah na an minung tahnak ah a niam deuh kan timi pawng kan um hrim ah an kan bia kan i hal hau. Minung hi mu mah nak upa deuh, catang sang deuh sin cun hauh ke ti fawi te. Nangmah nak mirum sinak khin toidor nun khi chim hau lo na thiam tuk lai ka thiam tuk lai. Kanmah nak catang sang papi sinah toidor nun khi chim kan hau lai lo. Vawlei si ve ca a herhnak um ve ko. Naten khoika dah kan nun kan ṭhumh khawh ti lo cun kan kanmah na a niam deuh kan timi nih zeite maw te an kan ti cu zeidah naa rel ti phun in kan ti colh hna cu khah. Cu bantuk nun cu Bawipa nih Kawl holh in ka chim si ahcun a nge sung tawtu cungah khan dawh kan tuah khun ding si cu. Mirum mi tham cu dawtu an ngei tuk si. Kanmah nih kan dawt hna lo zong khi an piat tana lai lo. Kanmah nih dawt lo ding ka tinak si lo mu. Pastor nih len kai tikah mirum lawngte nan kan leng timi an tampi. Ma khi khi a ngai ngai lo cun a cheukhat cu mi an an hmuh sual mi zong tampi um kho men ko. Kei cu ka ti mi sifak inn lawng zong a len ding si lai lo mirum inn zong a len ding si ve ko. Zei ruang ah kan member pen si dih cu. Amah belte mirum mi inn ah an mi sifak inn i tam deuh kan luh chuah ding tu cu a biapi deuh hnga. I ṭanṭu in len duhmi zawn um ve ko hnga nain mirum tampi tu cu dawtu tam tuk an ngei. Thi le lo ton tik hmanh ah khan dawtu tam tuk an ngei. Mi zei maw mi har santlai lo cu thih le lo hmanh ah theih lomi tampi um a si khawh caah nihin ni ah Bawipa nih rian a kan fialnak hi Mirang nih the little ones tiah timi a niammi minung nauta tiah minung tahnak in tahmi minung sin i kan um tuning cang kha Bawipa nih a kan halmi bia a si kha. Cute cu tuzan ah Peter sinah rian a ṭuanmi sinak ah kan hngalh hau i kan nun hi thlennak taktak kan ngeih taktak ahcun midang thlum-alnak ca man lo hrimhrim kan celh lai lo. An in tlaih len hna zong an in kham kho hna lai lo. A donghnak bik ka van ti nain ka siar i pakhat te mu. Judah mi an ṭhanchonak kong hi ca an ṭial i caan kan ngeih ti lo sual ah Judah mi vawlei cungah van ruat setsat hna man u vawlei cungah ṭheih ṭan minung an si dih. A tuai khaw pai kan ti zong ah mu ma cun khi scientist te bantuk hin an tam tuk i a tahchunhnak ah Mark Zuckerberg te pawl hi Facebook kan tuah piak tu hi Jew le vei lo set a si a sit tu cu si rua lo. Einstein te pawl zong hi Jew thi a ummi pawl an si. Tahchunhnak ah ka hun pelh lo sun ka cawh sual cun van ka ngaithiam law, Amazon i si vei zong khi Bezos te vei te pawl zong khi mah te pawl zong khi an mah khi an si ti khi si. Cun Google rak tuah tu ti bantuk zong kha Judah mi deuh si. Vawlei cung ah hin Judah mi hi vawlei cung sining i 30% hi scientist pawl sining ah hin 30% cu Jew mi an sin ti cu. Zei ruang dah mah tluk in an ṭhancho ti kha an kawl i fale zohkhenhnak kong cu herh si le ka peh ṭhan te le CE Sunday zongah a pakhat te an ṭialmi ah ka duh tukmi cu annih cu mihar mi ca suhbun tu an ti cu. Atu hin nangmah tein a phi pe mu, na theih a lam kan rak theih lo zong si kho men mu. Mihar mi ca bak ah suhbu ka chia ko timi nan um ma ti hi nangmah tein yes or no rih phi. Kan suhbu kanmah ta kan khahter tuk lio ah mihar mi ca suhbu na chiah ve lo ahcun ka chiah ve lo cu atu Bible hi kan nih cu camipuai kan sung cang ti a hau. Mah ca hin thluachuah an rak hmuh dan hi a rak ṭha tuk rua ti ka ruat. Hi Hitler nih tam tuk rak thah hna natin an phanhnak paoh ah mizan chuak ṭhiamṭhiam peng. An ngakchiat lio an rak ṭhan ning cang ṭha tuk. Ma cu cu si Sunday har sila ka chim ṭhan te lai. Zeidah langhter bik ka duh sun misifak ca subun rak chiah cu. Mi tampi hi suhbu kanmah ca zong aa chia lo mi tampi kan um. Tangka khon thiam a hau. Tangka hi sok sam ding si lo. Laimi nih sifah zong kan doh hau. Ningcang tein sifah kan doh lai. Mi hlen buin rum kan i tim lai lo. Ningcang tein vawlei zong ah hin duhdim te nun ding hi Bawipa nih a kan duh piak cu. Tangka khon na thiam deuh deuh ahcun tangka na ngei deuh ko le. Tangka hman na thiam deuh lo lo ka thiam deuh deuh lo cun khonmi kan ngei la lo. Atu Malay hoina cu a ye paw tangka chiah nan hau tuk hi. Tangka hman nan thiam cikcak hau. Nungak le tlangval nih cu cu tampi nan fian ding zong hau i mino cawnpiak si lo ca khatiang siseh law an nih cu misifak mihar ca bak a suh bu dok an rak chiah cu. Cu nih cun an nun ram hi thluachuah tam tuk a rak hruai hna ti te kha kan han hngalh chih dingah chim ka duh i a donghnak kan chim si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hi na hal ko si ahcun a lawng in aan kirter lai lo, a ka kirter lai lo. Kan harnak vialte hi amah Bawipa chim ko hna usih. Ka harnak vialte Jesuh ka chimh lai ti kha Khrihfa hla 300 le Khrihfa labu 398 ah kan sak lengmang mi a si. Vawlei ah mi nih hngalhpiak khawh lomi na harnak tampi kha minung chimh hmasa lo Bawipa tu chim hmasa ko. Ka harnak vialte Bawipa tu kei zong chimh ve kaa zuam lai. Minung kan chimh tikah a ṭhami zong um ve ko nain ka chim lengmang cang khah ka nolh ti lai lo. Bawipa tu cu a lak in a kan kirter lo tu Bawipa si. Kan nun ah khuaruahhar in a kan pek cang fawn ah hin a liam in dawk a liam fawn cu. Cu a liam ka timi kha vawlei chawva lawng tah bak hlah. Thlarau ram ah in a liam in a liam i cu a liammi nun ram cu midang vialte ca zong a thlum almi nun ngeitu an si peng. Chawva kan timi mu tak lo cun Pathian nih leihpuai a kan chapmi lawng te si. Leihpuai a kan chapmi lawng te si. Nihin ni ah motorka khi zeitluk dah nan va hal ka hngai lo, inn hi zeitluk dah nan hal ka hngai lo. Keimah dirhmun tu cun cu hal ding ah ka timhmi si lo. Zei ruangah Bawipa nih cun a hal awk ka theih lomi hmanh a ka hngaltu Bawipa si ti ka pom. A biapi mi tu cu amah chimh le amah fuh panh tu si. Thlacam ah in teima chin ko hna usih. Nun peknak hin teima chin ko hna usih. Minung nun ah a ti kho ti lo, a si kho ti lo timi zong Bawipa nih cu a za ti cun a thlen dih hna cu. Ma cu cu vawlei cungah Monica nih thla rak cammi St. Augustine a fapa nun ah nan theih dihmi si. Vawlei ah Augustine cu a tluk kho ding pa an chuak ti lai lo ti tiangin a thluak ṭha tiah timi pa a si. Biaknak lei cauk a ṭialmi hi kei na cu hmuh zong ka hmu bal lo. A mak taktak an ti. Catluk pafim a sinak. Hlan lio ah zuri sabah zeihmanh lo rak si nain a nu nih kum saupi lungsau tein thla a rak campiakmi a theipar cu a fapa nun cu khuaruahhar in aa thleng i mi tampi nih Pathian dawtnak kan hngalhnak ding lam ah a kan hmuhsaktu Pathian mi hman taktak ah aa cang ti te kha cucu nun cu kan theih ding ah biapi tuk i Bawipa chim ko hna usih. Kan harnak vialte amah kan chim ahcun a lak in a kan kirter bal lai lo ti te kha tuzan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ding in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluak in chuahpiak ko seh.